Bismillahirrahmanirrahim. Sokona embiyan, jadilah kaki-kaki yang terbaik. Bâ'ân mon sokona terampil, na', jadi pemain sepak bola antar klub kabupaten misalnya, gampang untuk menjadi pegawai negeri. Kenapa? Kakinya mengharumkan nama kabupaten. Sekali tendang 25 juta untuk bupati, mudah dikucurkan dana APBD. Kenapa? Kaki mereka telah mengharumkan nama kabupatennya. Apalagi menjadi pemain provinsi, Pak. Persebaya, Persib Bandung, Persija Jakarta, sekali tendang berapa? 100 juta dari gubernurnya, Pak. Kaki yang terbaik. Apalagi menjadi pemain tim Garuda Muda, Indonesia pasti bisa. Dengan kaki mereka melawan Malaysia, melawan Singapura, Brunei, Thailand. Kala malolo Indonesia. Cermet ngabâsaghi. Teger ta' tao sè adu konè Indonesia. Padahal Jokowi kurang apa, Pak? Sampai hadir ke gelanggang. Dia kemudian memberikan support kepada pemain Garuda Muda. Sekali tendang masuk, demi Allah, 1 miliar untuk satu pemain. 11 pemain, 11 miliar. Dikucurkan dana negara habis-habisan. Kenapa? Untuk kaki-kaki yang terbaik bangsa. Kèng cè' sayang, to'ot orèng Indonesia rè sè dâ'-kendâ'. Mara la nyarè to'ot sè pan-mapan. Pola bâdâ neng Wonokusumo rè. Ko' cè' sakèng ta' dâggi'â ko', latè bal-balan kèya ko' molaè. Kala malolo todus. Soko jârèya, Pak. Berapa? Miliaran, Pak. Apalagi sampeyan menjadi pemain internasional. Puh, ya Allah, ngedrop pemain, Pak. Ngedrop pemain dari Jerman misalnya. Dari orang-orang yang ternama, wallah, miliaran, Pak. Ngedrop pemain, Pak. Tidak lagi menjadi pemainnya. Ngedrop ghu, Pak, nyèwa kaangghuy memenangkan pertandingan klub, bro. Miliaran. Mangkana soko sè mapan, ghâghâ. Bhâdhân sè mapan ollè pèssè. Adi rai dengan fitness setiap hari, bhâdhân ghâ'-ghâghâ, dikontrak oleh perusahaan, Pak, Krating Daeng dan Extra Joss. Jadi sponsor, loh. Neggu' minoman Extra Joss. 2 miliar kontrak 2 taon, Pak. Dhâddhi mon ngènom Extra Joss, dhul-bhendhul nga' rowa, Pak. Kan sponsor. Tapè ollè pèssè. Cè' dhin biyan sè lè bukka', Pak, karè tolang, apa? Dhâddhi sponsor napa biyan, mara? Neggu' obat nyamuk, dhi. Bâri' tolèsan penyakit malaria. Sponsor, kèng ta' patè larang ongkossa.